Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atas sifat meraihkan permintaan sahabat saya, saudara Dr. Mat Rahimi Yusof. Beliau merupakan pensyarah di Fakulti Pendidikan, kalau tak salah saya. Dan beliau meminta saya mengulas sedikit mengenai keadilan dalam organisasi berdasarkan perspektif Islam. Beginilah. Pertama, kita kena letak satu persepsi ataupun itar al-fikri, kerangka fikir kita tentang keadilan adalah applicable to all circumstances. Maknanya keadilan justice must be applicable to all circumstances. Mana keadilan itu mesti terlaksana dalam apapun kondisinya. Kalau kita merujuk kepada keadilan dalam aspek organisasi, dalam skop organisasi, kita mesti melihat adanya upline, adanya subordinate, adanya majikan, ada ketua, ada yang pemimpin, ada yang dipimpin. Jadi sebagai seorang pemimpin, kita lihat mesti tidak bersikap bias. Contohnya dalam Al-Quran ada sebut wa idza hakamtum bainan nas fahkumu bil adli. Contoh kebanyakan yang berlaku, kegawatan, kebobrokan yang berlaku dalam organisasi, apabila seseorang majikan ataupun ketua mengambil sikap enteng dalam soal menyayangi, mengasihi orang-orang di bawah pimpinan, dengan kata lain dianak emaskan sebahagian orang dan disampahkan sebahagian orang. Ini adalah menjadi satu polemik ataupun kegawatan yang berlaku kepada sesuatu organisasi. Dan justru kita melihat keadilan ini tidak akan timbul kerana akan menimbulkan rasa ketidakpuasan hati di kalangan orang-orang yang dianiayai. Kita mungkin tidak perasan dalam konteks kita melakukan injustice terhadap mereka. Jadi sebagai seorang ketua, kita mesti menyayangi orang-orang di bawah pimpinan kita. Setiap pimpinan akan dipersoalkan apa yang tentang mereka pimpin itu. Jadi kita jangan ingat kita sebagai ketua, I am the monarch of all I survey. Aku ini adalah seorang yang paling supreme dan paling betul dan tidak boleh menerima sebarang teguran dan sebagainya. Ini adalah sebagai satu kesilapan yang biasanya berlaku dalam organisasi. Ini selain daripada itu juga, contoh dalam soal kita pemberian ganjaran dan sebagainya, dalam soal pemberian reward dan sebagainya, ini kita lihat asasnya mesti kita melihat dalam keadaan yang telus. Mesti ada transparansi, mesti ada ketelusan dalam soal pimpinan. Jadi jangan mewujudkan kem-kem yang, jangan kita membenarkan kewujudan kem tanpa tersengaja dalam sesebuah organisasi. Dan ini akan menyulitkan lagi keadaan organisasi untuk bergerak, move forward. Dalam kata lain, akan ada biang kerok ataupun biang keladi yang akan memusnahkan bahtera kita ini. Mungkin tidak ramai, tapi cukup seorang dua yang memusnahkan, membocorkan kapal ini akan meranapkan, menenggelamkan semua anak-anak kapal yang lain. Itulah bandingannya bagaimana kita konsep berorganisasi. Dan begitu juga kalau di peringkat orang bawahan, kita mesti taat setia kepada pimpinan kita selagi mana mereka tidak menyuruh kepada perkara-perkara yang membawa kepada penerhakaan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi contoh dalam perkara-perkara lain yang kita lihat, mungkin anak buah yang sering kata mencuri tulang, moonlighting dan sebagainya, ini berlaku ketidakadilan kepada organisasi dan diri mereka sendiri, sebab mereka dibayar, mereka diberi upah, dalam masa yang sama mereka curang terhadap organisasi mereka. Ini yang kita lihat, kita mi'yar ataupun kayu ukur yang perlu kita ada dalam setiap mengukur keadilan dalam organisasi akan membawa kita kepada melihat sesuatu itu dengan secara yang lebih telus. Menjadi seorang bos, kita mesti yang benar, anak buah juga ataupun orang-orang di bawah pimpinan mesti jadi orang yang benar. Sebab kalau kita benar, kita tidak perlu ingat, tidak perlu takut apa yang kita telah ungkapkan sebelum-sebelum ini. Dalam konteks ini, banyak kita melihat dalam konteks baik apapun organisasi, saiznya sama ada kecil, sederhana ataupun besar, dia akan menjurus kepada tafahum, saling faham, memahami antara satu sama lain, tasamuh dengan sikap yang kita bertolak ansur dan sebagainya,
Dan ini adalah sebagai satu perencah ataupun ingredient, bahan-bahan yang boleh memberikan orang kata apa ni, orang kata dalam konteks keseksama dalam organisasi, dan itu yang kita mahukan. Jadi akhirnya saya menyeru kepada semua pihak lah. Kalau kita menjadi ketua, kalau kita menjadi anak buah, menjadi orang buah pimpinan, mesti sedar peranan dan tugas kita masing-masing. Justru dalam masyarakat, dalam organisasi akan terwujudnya keadilan kalau sekiranya masing-masing memahami tugas masing-masing. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.